Tagi d nnuba-nwen a Leqbayel. Lexbar n lxir s taqbaylit yettaweḍ ɣur-wen ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat deg umaṭṭaf Monte Carlo. Tura d nnuba-nwen. Leslama-nwen ay atmaten d yessetma. Bɣiɣ ad bduɣ iḍ-agi s ucekker. Ad iniɣ i wid i ɣ-iketben aɛṭikum ṣṣaḥa, ɛla xaṭer deg wayagi nessen tefraḥem s nnubat-agi s teqbaylit. Lameɛna sɛiɣ awal amezwaru, mačči kan i wid ittcekkiren nnuba, lameɛna i wid i ɣ-isteqsayen ɣef wayen i awen-nhedder kul ddurt. Nefṛeḥ dima mi ara neqbel tabrat si tmurt. Lameɛna mi ara neqbel yiwet sɣur win ittceqqiren, win ittcukkun, neɣ sɣur win isteqsayen ɣef kra neɣ kra ay teslam di nnubat lexbar n lxir, nessen lehdur-nneɣ ur illi ara mebla nnfeɛ. Nessen ur nhedder ara kan i lehwa, lameɛna i medden yesɛan leɛqel, ittmeyyizen imeslayen ay sellen. Acu d lehdur ma mačči d ixemmimen ittafgen gar sin medden, neɣ gar waṭas medden? Imeslayen ara yenṭeq yiwen, ad ten-isel wayeḍ. Dɣa amexluq-nni ad iǧaweb, ad yini ayen yettxemmim netta, mačči s zzɛaf, lameɛna s leɛqel, iwakken ara rbaḥen medden akk ɣef lehdur-nsen. Ɣef wayagi, smiɣ-as i ufessel-agi ajdid tura d nnuba-nwen. Nukni nhedder, nhedder, kunwi tettḥessisem. Tura d nnuba-nwen ad tneṭqem, ad tinim acu tɣilem kunwi. D nnuba-nwen tura. Cehrayen ayagi, teslam ayen i d-yenna Sidna Ɛisa ɣef iman-is. Yenna-d: "Nekkini d tafat n ddunit, nekkini d tawwurt ɣer ddula igenwen, nekkini d abrid, d tidet, d tudert, ula yiwen ur d-ittas ɣer Ṛebbi ala yis-i. Nekkini d amezwaru, d aneggaru, d lḥi, sɛiɣ tisura n lmut d tamezzuɣt n lmegtin. Nekkini d aɣrum n tudert." Acu tɣilem kunwi ɣef yimeslayen-is? Ɛni s zzux mebla lḥeqq i d-yenṭeq Lmasiḥ? Neɣ tɣilem ayen i d-yenna d tidet? Mi yella deg ddunit, Sidna Ɛisa inejmeɛ-d kra wat ddin ur numin ara yis, isteqsa-ten: "Acu tɣilem ɣef Lmasiḥ? D mmi-s n wanwa?" Nnan-as: "N Dawed." Yenna-yasen imiren: "Amek ihi armi Dawed imeslay s Ṛṛuḥ, isemma-yas i Lmasiḥ Ssid? Ma Dawed ihi isemma-yas Ssid, amek ila d mmi-s?" Susmen akk, ula yiwen deg-sen ur izmir ad as-d-yerr yiwen wawal. Kunwi ay atmaten d yessetma ittḥessisen iḍ-agi, acu tɣilem kunwi ɣef Lmasiḥ? Kulci iɛelleq ɣef lǧawab ara tǧawbeḍ ay gma. Ad tiniḍ fiḥel acu d ixemmimen ay ttxemmimeɣ ɣef Lmasiḥ. Nukni d inselmen, nettkel ɣef Muḥemmed. Xaṭi ay atmaten d yessetma, ulamma tellam tura d inselmen, qqareɣ-awen kulci iɛelleq ɣef lǧawab ara tǧawbem mi ara ken-steqsiɣ acu tɣilem ɣef Lmasiḥ. F lǧawab-agi ara tǧawbeḍ ara iɛelleq lefraḥ-ik dagi deg ddunit a gma. F lǧawab ara tǧawbeḍ ay weltma i yettkel anida ara tesɛeddiḍ tudert akkin lmut. Ur yettɛeṭṭil ara ad d-yuɣal Lmasiḥ ɣer ddunit. Ayagi numen akk. Ass-nni d netta ara ken-isteqsin, akken ixdem zik i wat ddin-nni: "Acu tɣilem fell-i, f Lmasiḥ?" Nekkini i ken-ihedṛen iḍ-agi d tamasaḥit, d lmumen n Sidna Ɛisa, s wul-iw irkul, ɛla xaṭer jerrbeɣ-t. Bɣiɣ ad tissnem Sidna Ɛisa Lmasiḥ akken i t-ssneɣ nekk. Daymi i ken-ssutreɣ ad tmeyyzem ddeɛwa, ad tmeyyzem ulawen-nwen. Qerɛet iman-nwen, amer ḥedd ad ken-isseɛreq. Aṭas ara d-yasen, ara yessemɣuren iman-nsen, ad ssimnen i medden belli d nutni i izemren ad asen-mlen i medden abrid ittawḍen ɣer Ṛebbi. Ay atmaten d yessetma, ur qebblet ara ayen qqaren medden belli Sidna Ɛisa d nnbi kan, d argaz ixeddmen lxir di lweqt-is. Ur qebblet ara Lmasiḥ d win ɣef tteklen lejdud-nwen, d Daymi yessefk-awen ula d kunwi ad tetteklem fell-as. Mkul yiwen deg-neɣ, ama d nekk, ama d kunwi, yessefk ad iǧaweb weḥd-s i usteqsi-agi: acu tɣileḍ ɣef Lmasiḥ? Ma d nekk, alaxaṭer jerrbeɣ-t, zemreɣ ad iniɣ s tteḥqiq, s lefṛaḥ, Lmasiḥ d tudert-iw, alaxaṭer yemmut ad iyi-ifdu, sɛiɣ leɛfu n ddnub-iw. Alaxaṭer yedder ɣer uyeffus n Ṛebbi, yesɛa tazmert ad ijmeɛ lamana-inu alamma d ass-nni mi ara beddeɣ zdat-s. Jerrbeɣ diɣen belli tazmert-is d tazmert-iw, imi d netta i ixeddmen deg-i, i yi-ttarran ad bɣuɣ yerna ad xedmeɣ ayen iɛejben i Ṛebbi. Ɛni ayagi d cchada-nwen ɣef Lmasiḥ? Neɣ Lmasiḥ illa kan fell-awen d argaz imechuren deg ttariq n ddunit? Uqbel ara nebdu ad nesṭuqqet lehdur ɣef ṛṛay-nneɣ, yelzem-aɣ ad nmeyyez acu d-yenna Ṛebbi deg wawal-is ɣef Lmasiḥ. Imiren ad nefsi acu umnen imaseḥḥiyen la akked inselmen jmiɛa fell-as. Nessen akk, ama d inselmen ama d imaseḥḥiyen, belli Sidna Ɛisa Lmasiḥ ur d-ilul ara am nukni. Ittusemma Ɛisa mmi-s n Meryama. Yak teqqarem Smaɛil d mmi-s n Ibṛahim, Yeḥya d mmi-s n Zakariya, Muḥemmed d mmi-s n Ɛebdellah. Aqcic mi ara ilal deg ddunit, ttaken-as isem n baba-s. Acu ɣef ihi Ɛisa ittusemma d mmi-s n Meryama? Alaxaṭer ur yesɛi ara baba-s deg ddunit. Ilul-d s lɛetqa, ilul-d s lqudra n Ṛebbi, mačči s lebɣi n urgaz. Ayagi numen-it akk. 700 iseggasen uqbel i d-ilul Lmasiḥ, ikucef nnbi Icɛaya amek ara ilal, yenna-d: "Attaya lɛetqa ad terfed s tadist, ad d-tarew aqcic, ad as-semmin Amanwil, yeɛni Ṛebbi yid-neɣ." Kulci iḍra akken i d-yenna nnbi. Ṛebbi ixleq baba-tneɣ Adem si talaɣt n lqaɛa. Nella akk d arraw n Adem, akken llan ula d lenbiya. Bunadem amezwaru i d-ikkan seg wakal d akal i yella, am netta am dderya-s. Sidna Ɛisa iṣubb-d seg igenni, ittusemma lmenẓul, win i d-iṣubben. Iṣfa am udfel d lehwa. Igad merra nniḍen ttilin n wakal, ur ṣfin ara, mesxen s ddnub. Ittwakteb ɣef Lmasiḥ yusa-d ɣer ddunit ad isellek imednuben. D aberrani i yella deg ddunit. Nukni i d-ilulen deg ddunit ur nelli ara d iberraniyen deg-s, d at ddunit iḥwaǧen leslak n Ṛebbi. Uqbel i d-yusa Lmasiḥ ɣer ddunit, illa ɣer Ṛebbi, d netta i yextaren ad iṣub ɣer ddunit iwakken ad aɣ-isellek. Deg Inǧil ittwakteb: "Di lebda illa wawal. Awal illa ɣer Ṛebbi, awal-nni d Ṛebbi. Netta illa di lebda ɣur Ṛebbi." Numen akk yiwen deg yismawen n Lmasiḥ d awal Ṛebbi. Ittwakteb: "Yis i yella kulci, mebla netta ur telli ula d yiwet lḥaǧa n wayen illan." Awal-nni yuɣal-d d lǧetta, izdeɣ gar-aneɣ, neẓra lɛaḍima-s, tin n mmi-s awaḥid i d-ikkan seg irebbi n baba-s. Sidna Ɛisa Lmasiḥ iṣubb-d deg igenni, iddem ṣṣifa n urgaz. Ḥekkun ɣef sin irgazen iɣlin deg umdun. Yiwen yenna-yas i wayeḍ: "Sellek-iyi seg umkan-agi n ccer." Iǧaweb yenna-yas wayeḍ: "Ay amehbul, amek ara xedmeɣ annect-agi? Aql-iyi deg waluḍ d lwessex umdun akken telliḍ kečč." D tidet, irgazen-nni ilan i sin deg umdun, ula yiwen deg-sen ur izmir ad isellek wayeḍ. S leɛqel slan i ṣṣut seg yiwsawen i sen-iqqaren: "Ddmet amrar-nni iɛelqen nnig iqerrayen-nwen." Ɛni ur t-ddmen ara? Ttuselken imiren. Tfehmem lmital, kunwi yettḥessisen iḍ-agi? D win ur neɣli wara deg umdun i izemren ad isellek wid iɣlin deg-s. Iwwi-yasen leslak seg yiwsawen. Aytmaten d yessetma, ula d nnbi yifen lenbiya nniḍen ur yesɛi ara tazmert ad aɣ-isellek seg ddnubat-nneɣ, lameɛna Sidna Ɛisa Lmasiḥ ur iwṛet ara lǧetta n ddnub, iṣubb-d seg igenni ad aɣ-isellek. Yella seddaw igenwan, win isem i d-ittunefken, swayes nezmer Ɛisa amsellek. Tcehhed lanbiya, icehhed Sidna Ɛisa, kul yiwen mmi-s, ad t-id-yaweḍ leɛfu s yisem-is. Mazal-aɣ yiwet ddeɛwa ara nmeyyez iḍ-agi qbel ara nfak lehdur. Anwa gar-aneɣ i izemren ad yini ɣur-i ṭṭbiɛa ikemlen d lɛali-yi? Win ara yinin akkenni, ata yeɣli ayagi imi ttzuxxu s iman-is mebla lḥeqq. Neḥwaǧ akk ad nṭaleb leɛfu Rebbi. Qelbet deg Inǧil, qelbet di lektub-nwen, kunwi yellan d inselmen, ur tettafem ara yiwet lektiba anida Sidna Ɛisa Lmasiḥ iṭaleb leɛfu Rebbi. Ur iḥwaǧ ara leɛfu, alaxaṭer illa mebla ddnub. Ṭulba-s, wid iddan yid-s kul ass, i t-ittɛawanen deg ccɣel-is, cehden fell-as s imeslayen-agi: ur yessin ara ddnub, ur idnib ara, ulac deg-s ddnub. Nessen akk Rebbi iɛfa-yasen i lenbiya isteɣfaren, lameɛna Lmasiḥ ur iḥwaǧ ara ad isteɣfar, alaxaṭer illa mebla ddnub. Yenna-yasen yiwet tikkelt i yiɛdawen-is: "Anwa deg-wen ara icetkin fell-i belli sɛiɣ ddnub?" Ula yiwen deg-sen ur yenǧim ad s-ijaweb. Ɛni tnejmem kunwi ad s-tinim annect-agi i yiɛdawen-nwen? Nekk ur njimeɣ ara, alaxaṭer ssneɣ ul-iw. Acu ara nernu ihi, ay atmaten d yessetma? Amek ay nenǧem ad nini kra neɣ kra ɣef Lmasiḥ? Mi nesla ayagi ayen yettwaketben di lektub ɣef talalit-is n lɛaǧeb, d ṭṭbiɛa-ines ikemlen. Lmasiḥ iqqar-awen iḍ-agi: "As-d ɣur-i kunwi irkul iɛyan deg lḥasanat-nwen, kunwi iɛebban s ssiyat-nwen, ad awen-serriḥeɣ. Ruḥet ɣer anwi d nnbi ay tebɣam, ur izmir ara ad ken-iserriḥ am Lmasiḥ, alaxaṭer ala d Lmasiḥ i ddren ass-agi. Ɣef wayagi i yezmer ad isellek wid irkul ittqerriben yis ɣer Ṛebbi." Acfut, tagi d nnuba-nwen. Ketbet ad aɣ-d-tinim acu tɣilem kunwi ɣef Lmasiḥ. Aql-aɣ nettraǧu tibratin-nwen s lferḥ. Ataya wanda ara tceggɛem tibratin-agi. Ɣer Lalla Werdiya, Nuba Lexbar Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Wid ara ɣ-iketben ddurt-agi, ad qeblen sɣur-neɣ tektabt s taɛrabt ittusemman Ac iḍher likum fi Lmasiḥ. Yiwet nniḍen s tefransist, La venue de Jésus. Ataya ihi lɛelwan-nneɣ tikkelt nniḍen. Nuba Lexbar Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Sutret Ac iḍher likum fi Lmasiḥ s taɛrabt, lawk La venue de Jésus s tafransist. Ḥassiset lǧemɛa i d-iteddun ɣef lweqt-agi i nnuba nniḍen s taqbaylit yettawḍen ɣur-wen ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. Ad wen-ibarek Rebbi. Azul.